Ես հիւանդ ըլլամ նէ, մամայիս կը փնտռեմ։ Անցեալները շատ գէշ հիւանդ էր։ Տաքութիւններու մէջ, մէյ մը կը դողամ կոր, մէյ մը կը պաղիմ կոր, տուն գացի, մէկ կտոր անկողին մտայ։ Կինս մօտեցաւ ինծի եւ հարցուց. «Աբօ, բան մը կ'ուզե՞ս, բան մը բերե՞մ»։ Բայց երբ աչքերուն մէջ կը նայէի կոր, ալ նոյն գուրգուրանքը չտեսայ, որ մամայիս աչքերուն մէջ կայ հիւանդին։ Գիտեմ ինչ կը մտածէր կոր։ Դուն էիր պակաս։ Ես ալ գործէն նոր եկայ, ամբողջ օրը չեմ նստած, դեռ ճաշ պիտի պատրաստեմ, lunch box-ները պիտի ընեմ, չոճոխները homework ունին, պիտի լոգնան, ժամը 8-ին շաքարի պէտք երթամ, ասո՞ր գնամ հիւանդ ըլլալու։